ya. Iya, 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 iya. Baiklah teman-teman, kali ini saya mau bikin resep batuk berdahak. Oh ya teman-teman, selain untuk batuk berdahak, ramuan ini juga banyak manfaat lainnya, seperti antibakteri, antibiotik, antiparasit, serta meningkatkan sistem imun pada tubuh. Bagaimana resepnya dan apa bahan-bahannya? Mari kita simak video ini. Pertama, kita siapkan air panas 300 ml, 3 buah bunga lawang atau star anise. Bahan selanjutnya yaitu 1 sendok teh cengkeh kering, dan bahan selanjutnya madu secukupnya, atau di sini saya pakai 1 sendok makan madu murni. Baiklah teman-teman, kita racik bahan-bahan untuk batuk berdahak. Saya masukkan bunga lawang 3 buah, kemudian cengkeh, dan baru kemudian air panas yang 300 ml tadi, ataupun misalkan kalau teman-teman air terlebih dahulu kemudian rempah-rempah juga boleh, karena di sini saya lebih suka taruh rempah-rempahnya dulu baru air. Untuk madu, usahakan ketika air sudah hangat sekitar 10-20 menit baru kita taruh madu, kemudian kita langsung konsumsi. Jadi di sini teman-teman usahakan saat menuang madu air dalam keadaan suhu normal, karena kalau misalkan dalam keadaan panas ataupun dingin akan merusak beberapa enzim penting dalam madu sehingga mengurangi manfaat madu. Jadi usahakan ramuan terlebih dahulu didiamkan selama 10-20 menit baru bisa dikonsumsi. Begitu kira-kira. Kalau udah misalkan agak hangat suhu normal, baru ramuan bisa diminum. Dan jangan lupa baca bismillah, dan mudah-mudahan dengan ramuan ini, dengan ikhtiar ini, batuk berdahak kita bisa mengurangi. Sekian dulu resep video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.